أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Цул тӀаьхьа боху лекха волчу АллахӀа, عز وجل، في الدنيا والآخرة. Оцул хьалха вай дийцина долу ахкамаш, хьоьга цхьа къаьркъах самукъа долуш долу, оцу ловзаршах лаьцна хоьтту хьоьга цара, царна юкъахь зе пайда бу, зе дукха ду цара аьлла. ТӀаккха АллахӀо шарӀ дина-кх шуна шадерг а, аша ойла йийр йолуш баха. لعلكم تتفكرون, аьлла тӀаьхьарчу аятехь, في الدنيا والآخرة, окху сехьа, окху аятехь. Аша ойла йийр йолуша, шайна пайда бахьар болчун дуьненахь а, эхартахь а. Цундела шарӀ дина ша, цундела билгалдаьккхина ша шуна иза боху. ТӀаккха боху: ويسألونك عن اليتامى, хьоьга хоьтту цара, хӀай Делан элча, хьан асхьабаш хоьтту хьоьга оцу боберийн хьокъехь лаьцна. Царна бобериг вилаят, цаьрга хьош стаг хуьлу-кх, гергара валахь, гергара вацахь, шена тӀе а лаьцна цаьрга хьожур ву аьлла волу. Цара и вилаят муха лело деза? Муха хила еза церан юкъаметтиг оцу боберийн даьхнашца? Я церан даьхни, шен даьхни вовшах эдай деза ша? Эдина цхьатерра яа юуш, мала а молуш, тӀе а йохуш, цхьана чохь Ӏа Ӏаш, иштта Ӏа деза тхо? Муха хила деза те иза? قل, ахь алалахь царна, жоп луш боху. АллахӀа боху пайхамар: قل, ахь алалахь царна, ахь жоп лолахь царна: إصلاح لهم خير. Аша, хӀай авлияаш, хӀинца хьовсуш берш, бобериг хьовсуш берш. Церан даьхни аша тодича, и шуьгара царна аша деш долу дика ду шуна иза. Цунна дуьхьал шайна мах ца оьцуш, аша церан даьхни тодиний аьлла. Йохк-эцар лелош, царна тӀе ахча доккхуш, дика сай Ӏуналла деш. Иза дика ду шуна. Я шайн даьхнаш царна цернаш вовшах ца тухуш, церан даьхни шаьш дитина, аша и даьхни церан тодо агӀо дича, иза дика ду шуна. И шу аша царна деш долу дика ду шуна и боху. ТӀаккха иза дика ду шуна, шуна АллахӀан гергахьа ял дукха хир ю шуна цунна. И болх аша бахь. Иштта иза дика хир ду шуна, церан даьхни, оцу боберийн даьхнашна иза дика ду шуна, и болх беш. ХӀунда аьлча и болх лелоча церан даьхни гул ма ло. Шайн даьхни царна вовшах ца ийдеш, церан даьхни ша дитина, цунна Ӏуналла дина, аша иштта хьожий церан даьхниг. Иза царна а дика ду, и церан шу бобершна, шуна а дика ду иза. АллахӀан гергахь ял дукха ю шуна. Аша оцу боберийн дина дика хир ду шуна иза. وإن تخالطوهم فإخوانكم. Амма аша церан даьхни, шайн даьхни вовшах тухахь, цхьаьна а юуш, цхьаьна чу а Ӏаш, цхьаьна тӀе а юуш шу Ӏахьа, иштта къа хир дац цунна шуна боху. Шуна цхьа а тӀехь къа дац и болх бар. Шу динехь болу шу вежарий ма бу уьш, и бобераш. ТӀаккха вежарий бу бохург ду, бусалба вежарий вовшах гӀо деш хила безаш ма бу. Вовшах хьовсуш хила безаш ма бу. والله يعلم المفسد من المصلح. АллахӀа муфсиди, муслихьи мила ву хууш ву ша. Даьхни тада гӀерташ верг, вай мила ву хаьа шена, и даьхни галдаккха гӀерташ верг мила ву хаьа шена, хьарам агӀор даа гӀерташ верг мила ву хаьа шена боху. АллахӀана хаьа шуна боху. Бохам бажо гӀерташ болу и эвлияаш барий, оцу берашка хьовсуш берш. И даьхни вовшах а тоьхна, харцо лело гӀерташ берш уьш муьлха бу хаьа шена. Иза я церан даьхнех, церан оцу боберийн даьхни дика лууш верг мила ву хаьа шена. Уьш тада гӀерташ верг мила ву хаьа шена. ولو شاء الله لأعنتكم. АллахӀа шена лиънехьара, шуна хала дийр дара шуна боху. АллахӀа шуна хало ян лууш ша валахьара, оцу шу боберийн хьокъехь шуна хала дийр дара шуна. Амма АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, шуна хало езаш вац, шуна аьтто езаш ву. Аша царна юкъаметтиг ечу хенахь, аша боберашца шуьга хьовсуш йолу шуьга юкъаметтиг хуьлучу меттехь, шуна аьтто ян лууш ву АллахӀ. Шен лаахь шуна хала а дийр дара ша, цхьа агӀо бен ца мегаш. ХӀунда аьлча АллахӀ атта езаш ву, цуьнан шариӀат хьан тӀехь доьгӀна ду? Аттон тӀехь лаьтташ ду иза. إن الله عزيز حكيم. Баккъалла АллахӀ ницкъ болуш ву шуна. АллахӀ цхьаммо эша вийр волуш вац шуна. АллахӀ хьикмат долуш ву шуна. Шен халкъе хьокъехь, церан белхаш, церан гӀуллакхаш хьокъехь, царна шариӀат, царна шарӀ деш, царна цхьаьна магадеш, мага ца мегаш, царна юкъа шариӀат дуьллучу хенахь, массо а хӀуманна хьикмат долуш ву АллахӀ. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن». Аша мушрик зударий ма бахкабойла аша, ийман диллина болу нах. Царах шайн зударий ма белаш. АллахӀица ширк деш болу и зударий. Цара ийман диллалц АллахӀига цхьаьнниг, ислам дин чу уьш бахкалц. حتى يؤمن. ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. Зуда лай йолуш йолу, бусалба а йолуш йолу, АллахӀига ийман диллина, пайхамарига ийман диллина йолу зуда, иза дика ю хьуна маьрша йолу зуда, маьрша йолу зудчул, лай йоцуш йолу зудчул а, цӀушшина Ӏибадат деш йолу. Мушрик зудчул дика ю хьуна бусалба зуда, и лай елахь. ولو أعجبتكم, шуна и хаза еллехь а, и мушрик зуда. И хаза ю аьлла. Дика ду аьлла цунна, я цунна даьхни ду аьлла, хуьлийла иза. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. Иштта Аша оцу мушрик нахе шайн йоӀарий, шайн зударий ма бахийталаш цаьрга. Царах, царна зударий ма белаш. ХӀара овлияашка деш ду къамел. Зудчунна тӀехӀоттончуьнга. Хьайн йиша елахь, хьайн йоӀ елахь, хьайн кӀентан йоӀ елахь, оцу мушрик нахе ма яхийталахь иза, цара ийман диллалц. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. Лай волуш волу, лай волуш волу бусалба стаг, муъмин стаг, АллахӀе, цуьнан элчане ийман диллина волу стаг, иза дика ву хьуна, маьрша волу мушрик стаг елла. Иза дика ву шуна, оцу мушрик стаг елла маьрша валахьа. Лай волуш бусалба стаг, муъмин стаг дика ву шуна иза. ولو أعجبكم. Шуна и мушрик стаг хазавеллехьа, шуна и дика хеттехьа. أولئك يدعون إلى النار. И вай хьахийна болу, и мушрик зударий балахь, и мушрик стегарий балахь, цара шу жоьжахати кхойкхуш бу шуна уьш. Жоьжахати хьо чу виган волу Ӏамалш тӀе кхойкху хьуна цара. Шайн дешнашца, шайн Ӏамалшца. والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه. Амма АллахӀа шу кхойкху. АллахӀа шу кхойкху дика Ӏамалш яре. Оцу и Ӏамалш аша йича, шу ялсамани чу дуьган долу Ӏамалш яре кхойкху шу Дала. Аша Ӏамалш йича, шуна АллахӀа къиношех шу цӀандийр долу, шуна гечдийр долу Ӏамалш кхойкху шу АллахӀа. Шен пурбанца. Оцу Ӏамалш шу АллахӀе къинхетаме, ялсамани чу дуьгар долу Ӏамалш тӀе. ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Иштта билгалдоху АллахӀа шен аяташ адамашна, цара цунах хьехам хир бацара теша аьлла. Цара ойла йийр дацара теша. Оцу аяташа бохург дийр дацара теша цара, аьлла. ويسألونك عن المحيض. Хьоьга хоьтту кхай, Делан элча, хьан асхьабаш хоьтту хьоьга хьайдех лаьцна. Зудчунна и могуш йолуш, цунна догӀуш долу цӀий ду иза, цунна кийрахьа бер хуьлуш йолу меттиг чуьра, оцу беран цӀа чуьра, матки чуьра. Шен билгалъяьккхина, шен-шен заман чохь, шен къаьсттина йолу заман чохь догӀу царна. Оцу догӀуш долу цӀийнах лаьцна хоьтту хьоьга цара. قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض. Ахьа алалахь, царна жоп луш, хӀай Делан элча, и цӀий, иза зе ду хьуна иза, новкъарло ю хьуна, стагана а ю, зудчунна а ю. فاعتزلوا النساء في المحيض. Зударшех гена довлаш, царна и цӀий догӀучу хенахь, цара царна юкъаметтиг ма елаш. Царна герга ма гӀорталаш, юкъаметтиг яр царна. ولا تقربوهن حتى يطهرن. Царна герга ма гӀолаш зударшна и цӀий догӀучу хенахь. حتى يطهرن, уьш цӀанбаллалц. Царна герга ма гӀо бохург хӀун ду, цаьрга юкъаметтиг ма елаш и цӀий саццалц царна догӀучара. Цул тӀаьхьа цӀий сецначул тӀаьхьа лийча а лийчина уьш цӀанбаллалц. فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. Юха и зударий, царна цӀий саца а сецна, тӀаккха уьш лийчинчул тӀаьхьа, тӀаккха аша царна юкъаметтиг йойла, АллахӀа шуна хьанал йинчу агӀор. И зударий цӀена а болуш, царна хьалха, церан хьалха бехке меттиг. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. АллахӀа ша дукха везаш ву хьуна дуккха тобанаш деш берш. ЦӀано яр тӀехь, цӀано дуккха чӀогӀа дика цӀано еш, цӀена цӀано еш болу, боьха мел долчунах цӀанлуш берш, цӀанла езаш берш, АллахӀа шена дукха везаш бу, дукха безаш бу уьш боху. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. И шу зудий, аша хӀума дӀайоь меттиг ю шуна иза. Лаьттах тера ду шуна иза. Лаьтта хӀума дӀайоь, стоьмаш хьала тӀебовла. Иштта зудчун чу аша цхьацца хӀума дӀайоь, тӀаккха шу цара шуна бераш до. فأتوا حرثكم أنى شئتم. Шаьш хӀума дӀайоь меттиге шайн луъучу агӀор тӀегӀойла шу. Шайн луъучу агӀор тӀедовлийла шу. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀун боху, и аша хӀума дӀайоь меттиг, и зудчун хьалха меттиг ю иза, бехке меттиг ю иза. ТӀаккха шайн луъучу агӀор бохург ду, шайн луъучу агӀор, хьалха ша, тӀехьа ша, массо а агӀор, шайн луъучу барамехь стага зудчун царнаш юкъаметтиге йиш йолуш ву. Жуьгташа хӀуманаш дуьйцуш зудчун царна тӀехьа агӀора юкъаметтиг йича, тӀехьа бохург ду, церан бехке меттиг ю иза, ну, тӀехьа агӀор вирзина гӀуллакх дича, бера бӀаьрзе хуьлу, бӀаьрзе хуьлу боху, аьлча бӀаьргаш чу хьоьзна хуьлу цара. И сахь бух боций хоуьйтуш, шайн луъучу агӀор шайн зудчун царна юкъаметтиг йойла аша аьлла, АллахӀа билгалдина бусалба нахана. Делахь а бехке меттиг хилчахьана, зудчун хьалхара бехке меттиг хилчахьана, аша юкъаметтиг еш йолу меттиг. وقدموا لأنفسكم. Аша шайна кечамаш бойла аша, дика Ӏамалш яр царний. Царах цхьаъ ду шуна, шайн зудчун царна аша юкъаметтиг ечу хенахь, аша нийят делаш, шу нийят цӀена хилчахьана, АллахӀана герга ваха нийят хилчахьана. Сайн, хӀай сайн зуда, со хьарам долчунах цӀена хилийтар дуьхьа. Тхойшинна ийман чохь доьзал АллахӀа тхойшинна балар сатуьйсуш бохуш. Иштта шайн юкъаметтиг йичахьана цунах шуна ял хуьлуш ю. وفي بضع أحدكم صدقة аьлла пайхамарша. Шу цхьаьна бехке меттигехь сагӀа ду аьлча. أو يأتي أحدنا شهوته ويكون له في ذلك أجرا. ХӀай Делан элча, оха тхайх цхьаммо, тхуна юкъера шен дегӀан лаам кхочушбелча, цунна ял хуьлу тӀаккха аьлча. أرأيتم لو وضعها في الحرام أكان عليه وزر аьлла. Шуна хӀун аьлла хета? Цо хьарам агӀор, цо шен дегӀан, шен лаам цо кхочушбинехьара, цунна къа хир дарий дара аьлла. Иштта, цо хьанал агӀор кхочушдича, цунах ял хуьлу. Иштта бусалба стаг кхидолчу ша дӀавуьжучу хенахь, буьйсанна цо нийят дичахьана, оха АллахӀан Ӏибадат тӀехь со ницкъ хилийта соьгахь, садаӀар дуьхьа аьлла нийят дӀавижахь, кхана самаяьлча иштта ламаз дийр ду-кх ас, могуш хир ву-кх со, Ӏибадат тӀехь хӀитта аьлла хир ву-кх со аьлла нийят дӀавижахь хьуна, иза ял дӀавуьжучу хенахь еш набарх ял хуьлу хьуна. واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه. Шу Делах кхерийла, боху АллахӀа. Шу Делах кхерийла Дала де бохург дарца, Дала ма де бохучунна гена довларца. Царах цхьаъ ду шуна АллахӀа шун зудчун хьокъехь шуна шарӀ динарг, шуна магадинарг. АллахӀа билгалдаьккхинчу агӀора зудчуьнца юкъаметтиг иштта лелайойла аша. واعلموا, шуна хаийла, أنكم ملاقوه. Шуна хаа хаийла, шу АллахӀана дуьхьал кхетар долуш ду шуна. Къематдийнахь шу цунна дуьхьал кхетар долуш ду шуна. АллахӀана хьалха шу лаьттар долуш ду шуна. Цо шуна бекхам бийр болуш бу шуна шина Ӏамалш. وبشر المؤمنين. Буса ийман диллина болчу нахе кхаъ баккхалахь, хӀай Делан элча. Царна дезарг хир ду хьуна, царна хазахетарг хир ду алий, АллахӀана уьш дуьхьал кхаьччу хенахь. Массо а хенахь долу ниӀматаш царна хир ду алий. АллахӀан лераме йолчу юьхьана тӀехьажар царна хир ду алий. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس. Аша АллахӀаца, аша Делан, аша цӀарца дуй биъча, аца Делан цӀарах аша бахьана ма дойла, дика хӀума дарехий, Делах кхерарехий, нахана юкъахь барт барехий, шу юха ма доккхийла цо аша дуй биънера аьлла. Аша нагахь санна дуй биънехь, диканиг де дац аьлла аша дуй биънехь, и диканиг ца деш ма Ӏойла шу шайн. Диканиг де шайн дуй къарбе, лай паргӀатваккхар аша, я шайн лаахь лай паргӀатваккхар аша, и дуй къарбечу хенахь, я иццу стагана тӀе хӀума юхар аша, я иццу стаг вузволла аша. Аша кхаанах шайн луъург хоржу аша. Шайн аьтту бег долуш. И кхаанах цхьаъ аша шайга ца далой, тӀаккха кхаа дийнахь марха кхобур ду. И кхаанах цхьаъ хьайга ца даделчий бен дехьавала йиш яц хьан мархана тӀе. والله سميع عليم. АллахӀ хезаш ву шуна. Шу дешнаш аша олуш дерг АллахӀ хезаш ву шуна. АллахӀ Ӏалим, хууш ву шуна. Аша еш йолу Ӏамалш хууш ву шуна АллахӀ. Цо шуна бекхам бийр болуш бу шуна цу тӀехь. ТӀаккха Ӏеламнаха билгалбаьхна пайданаш хьахийна бу вай дуьххьарлерниг. Никахь хьарам ду бусалбачу нахана, мушрик нахана юкъахь. ХӀунда аьлча ширки, иймани уьш цхьаьна дац, бӀостанехьа догӀу уьш. Ийман хилча, ширк хила йиш яц, хьан ширк хилча, ийман хила йиш яц. Стаг бусалба волуш, мушрик волуш, и хуьлийла дац. Бусалба волуш, кафир волуш хуьлийла дац. Уьш цхьаьна тера дац уьш. Ширк долчу меттехь ийман хила йиш яц, ийман долчу меттехь ширк хила йиш яц. Цундела цаьрга зуда бахийта а, церан бахка бан а мегар дац мушрик нахе. ТӀаккха шолгӀа аято гайтина вайна, окху дехьа: «ولا تنكحوا المشركات». Вукху аятехь: «ولا تنكحوا المشركين». «ولا تنكحوا المشركات». ТӀаккха вукху аятехь: «ولا تنكحوا المشركين». Оцу аято вайна хӀун гойту? Мушрик нахе аша зуда ма бахийтийла боху. Гойту, гойту вайна, зуда маре йоьдучу хенахь цунна вали хила везий, цу тӀехӀоттийна волу и боьрша стаг вон яхийтича бен, цо пурба делча бен цунна яха магар ца хилар гойту вайна оцу аято. Цундела вали воцуш зуда маре яха мегар дац. ХӀунда аьлча кхуза аятехь АллахӀа кхайкхам хьаьнга беш бу, оцу зудчуьнца, цаьрга хьош болу, царна тӀехӀиттина болу нах, церан валийш, авлияаш, цаьрга беш кхайкхам бу иза. Аша ма бахийталаш аша. ТӀаккха и цара хаттар ца гӀоттуш баха мегаш лахьара, шу ма гӀолаш, эр дара АллахӀа. Аша Ӏеламнах цхьаболчара боху аса. Кхечу Ӏеламнехан кхин а шайн мазхӀабаш ду. Делахь а чӀогӀа дерг, дукха Ӏеламнах тӀехь берг хӀара ду. КхозлагӀа пайда. АллахӀа вайна мага ца дина-кх стаго шен зудчунна юкъаметтиг и хьайд дохуш йолчу хенахь, иза цӀанъяллалц. Оцу хьайдех цӀана а елла, юха иза лийчалц. Амма юкъаметтиг, бехке меттиг, юкъаметтиг церан кхечу агӀор хьекха, и ловза, цунца иза мегаш ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен зудчуьнца деш хилла иза. Ӏайшатца пайхамар шиъ иза гӀодукъ дӀа а яхкий, гӀодукъ боху, изар боху ду, иштта гатта лахьа мелахь цунца царна шен бехке меттиг йолу меттиг дӀа а йохкийти, ша хьекхайора, ловзайора цо ша аьлла, шен долуш ду, хьадис ду. ТӀаккха боьалгӀа болу пайда, шариӀато вайна, вай тӀекхойкху, вай дуьйцу, вай тӀе нисдокху, вайна массо а цӀаналлин. Хьан гуш долчу хӀуманца цӀена хилар, нажас йолчу хӀуманах, боьхачу хӀуманах цӀена хилар. Иштта маьӀнагахь йолу цӀаналла а цу тӀе кхойкху вай, цу тӀе тоьтту вай шариӀато. Ширкахий, Ӏесаллахий, иза боьхалла ю. Оцу шиннах цӀена хиларе кхойкху вайга шариӀато. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. ЦӀано еш берш дуккха чӀогӀа цӀано яр тӀехьа къахьоьгуш берш дукха везаш ву ша. Цу тӀехь сутара берш дукха везаш ву ша цӀано яр тӀехьа. ТӀаккха пхоьалгӀа пайда, бусалба стагана марздокху АллахӀо, ша шен Ӏамалш еш, и хьаж, и хьож хилийтар, хьож хилар. Хьаьнга? АллахӀига эхартахь долчуьнга хьож хилийтаре. Дуьнен тӀехь долу марзонашех и хӀоттавелла ца хилийта. Ша зудчуьнца юкъаметтиг еш валахь, шен релаам кхочушхилла далахь а, эхартахь долчуьнга ойла еш и хилийта. ДӀа зуда ялийча ас, я суна хьарамнах со ларварар хир ду-кх иза. Цунна а хир ду-кх иза. Иштта ийман чохь доьзал хир бу-кх тхойшинна юкъаметтиг хилча бу. Иштта эхартахь долчуьнга ойла еш хила везаш ву и. Шен дегӀана пайда беш долу ма иза хьаладоккхуш. Лекха волчу АллахӀа ша хьанал динарг, хьанал долу рицкъ лойла вайна, хьанал долу дуьнен чохь вайна мегаш долу хӀума лаа лойла вайна, и деллачул тӀаьхьа АллахӀ реза волчу агӀор цунах пайда эцар лойла вайна. Вай зуда бахкучу хенахь, вай доьзал лохучу хенахь а, зуда ялийна, вай эхартахь долчунна иза хьаладаьккхина хуьлуьйтийла вайна лекха волчу АллахӀа, иза лохуш хуьлуьйтийла вай. Дала билгалдаьхначу агӀор хуьлуьйтийла вай, вай зудчуьнца йолу юкъаметтиг а, Дала магийна йоцучу агӀор зудчуьнца йолу юкъаметтиг а Дала лардойла вай. Дала Дала вай дика хӀума дарехь, Делах кхерарехь цхьанна хӀуманна юха ма доккхийла вай. Дика хӀума дийр дац аьлла вай дуй бен хилахь, вай чӀагӀйина хилахь, вай аьлла дашна тӀера юха а дойла, АллахӀ реза волчу хӀуманна тӀедахка Дала иман а, собар а лойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.